Keimami vakarokoroko ka vakavinavinaka na Kalou. Ta cake yani na mata ni yaloi keimami ni vakabauti kemuni ena siga edaidai. Mo ni vakarokorokotaki ka dokai ena neimami lotu ena mataka oqo. Keimami vakavinavinaka ena yaca i Jisu na neimami Turaga, ka sa yaco me neimami iVakabula. Emeni. Mo ni vakabulai au, Jiova, mai na tamata ca. Mo ni maroroi au mai na tamata loma kaukauwa. Era sa nanuma ca tiko e lomadra. Era sa dau soqoni vata me ia na ivalu. Era sa vagatara na yamedra me vaka na gata. Na weligaga ni gata daukata sa tiko ena tebe ni gusudra. Mo ni maroroi au, Jiova, mai na liga ni valavala ca. Mo ni vakabulai au mai vua na tamata loma kaukauwa. O koya sa via vukica na noqu ilakolako. O ira na viavia levu era sa birika lo na dai me rawai au kei na dali. Era sa tevuka na lawa ena bati ni sala. Au a kaya vei Jiova, i kemuni na noqu Kalou. Mo ni vakatudaligamuni, Jiova, ki na domo ni noqu masu. I Jiova na Turaga kaukauwa kau sa bula kina. Ko ni a vakaruruga na uluqu ena siga ni valu. Kakua ni solia, Jiova, na ka era gadreva na ivalavala ca. Kakua ni vakayacora na nodra vere ca, de ra vakalevulevui ira kina. Ia ko ira sa liu vei ira era sa vakalati au. Ena ubi ira na ca era vosataka na tebe ni gusudra. Ena tauci ira na qila iso sa waqa tu. Era na biu ki na bukawaqa ki na ikeli titobu, me ra kakua ni cabe cake tale. Ena sega ni tiko dei e vuravura na tamata dau vosa levu. Ena vakasavi koya ga na ka ca me mani rusa kina na tamata loma kaukauwa. Au sa kila ni na lewa vakadodonu ko Jiova ena vukuna sa vakararawataki, ena vukuna tale ga na dravudravua. Sa dina era na vakavinavinaka ki na yacamuni ko ira na yalododonu. Ena tiko ga e matamuni ko ira na ivalavala dodonu. Ena Same 140, na ika-140 ni Same. Sa veikidavaki saka tiko kina ena mataka ni siga edaidai. Ena yaca saka ni Kalou na Tamada, kei na Luvena, kei na Yalo Tabu. Sa veikidavaki saka tiko vei ira saka na imadamada ni noda iwasewase kei ira saka na nodra vuvale. Na veitacini vakaitalatala e tiko rawa saka ena mataka ni siga edaidai. Tiko rawa tale ga na italatala qase mai na wasewase ko Kadavu. Da sa veikidavaki ka veivakabulataki tiko ena vuku ni nona loloma na Kalou. Na loloma dau veituberi, na loloma dau veimaroroi. Sa tuberi keda ka maroroi keda me yacova na mataka ni siga edaidai. Eda sa marau ka vakavinavinaka vua. Da sa vakabula tale tiko ga yani vei kemuni na wekai keimami, ko ni vakarorogo tiko mai ena mataka ni siga edaidai. Ena biau livaliva ka gole tiko yani vei kemuni, ka ko ni sarava tiko kina na lotu oqo. Keimami sa vakabula ka vakavinavinaka tiko yani ena vuku ni loloma ni Kalou, ni na serauni keda ka maroroi keda, ka vosa vei keda ena noda lotu ena mataka ni siga edaidai. Ni tiko saka na weka ni Kalou, sa veivakabulataki saka tiko ena mataka oqo ena vuku duadua ga ni loloma ni Kalou, koya eda sa vakabulai kina. Sa vaka saka tiko ya na kena levu. Na ituvatuva ni noda lotu ena sega saka ni dua na veisau. Dei saka tiko ga na ituvatuva ni noda lotu me yacova sara na gauna eda sa laga kina na iotioti ni sere. Sa vakacavari tale ga na noda lotu lekaleka oqo ena mataka ni siga edaidai. Eda sa sureti saka na weka ni Kalou meda sa tu cake, da sa vakacaucautaka na Kalou ena ikaono ni sere ena mataka ni siga nikua. Au sureti keda meda raica saka na imatai ni noda vakabauta ena noda ivola ni sere meda wilika vata ena mataka ni siga edaidai. Na noda vakabauta dua. Kevaka sa kune, au sa kerei keda meda sa wilika vata, rua, tolu. Au sa vakabauta na Kalou, Tamada sa sega ni yalani na nona kaukauwa, ko ka bulia na lomalagi kei na vuravura. Sa vakabauti Jisu Karisito, na Luvena e dua bau ga, na noda Turaga. Koya ka kunekunetaki ena Yalo Tabu, sucu mai vua na goneyalewa ko Meri, vosota na rarawa ena lewa nei Ponitio Pailato. Sa vakoti ki na kauveilatai, ka mate, ka bulu, sa lako sobu ki Etesi. Sa bula tale mai na mate ena ikatolu ni siga. Sa lako cake ki lomalagi, sa tiko sobu mai na liga imatau ni Kalou, Tamada kaukauwa. Ia sa na lako tale mai kina me lewai ira sa bula kei ira sa mate. Sa vakabauta na Yalo Tabu, na ivavakoso lewe ni lotu i Karisito, sa duavata ga e vuravura taucoko. Nodra veitokani na yalo savasava, bokoci ni valavala ca, tucake tale ni yagoda ki na bula tawamudu. Sa cavuta vata na masu ni Turaga, da sa masu saka mada. Tamai keimami mai lomalagi, me vakarokorokotaki na yacamuni. Me yaco mai na nomuni matanitu. Me caka na lomamuni e vuravura me vaka sa caka mai lomalagi. Ni solia mai vei keimami ena siga oqo na kakana e rauti keimami. Ni bokoca mada na neimami valavala ca, me vaka keimami sa bokoca oti na nodra era sa ivalavala ca vei keimami. Kakua ni kauti keimami ki na vere, mo ni vakabulai keimami mai na ca. Ni sa nomuni na matanitu, kei na kaukauwa, kei na lagilagi, sega ni mudu. Emeni. Noda sere saka ni tara cake ni da vakacegu tiko ga i ra. saka na ilesilesi, kidavaki saka tale ga kemuni na ivavakoso kei ira era sema saka tiko mai na mataka vinaka nikua. Ni sa tiko saka na gone turaga na italatala, domo ni Kalou saka tiko na mataka vinaka nikua, na italatala Taniela Vakacegu. Ena vukudra saka na gone turaga na italatala qase, ena vukudra saka na gone turaga na italatala veivuke, vukudra saka na lewe ni vavakoso ka dokai saka vei au na mataka nikua, meu duri, meu kidavaki kemuni ena bula vinaka, na marau na mataka vinaka nikua. Vinaka saka vakalevu nomuni tiko rawa ena vuku ni lesilesi ni lesi saka tiko kina. Mo ni mai domo ni Kalou saka na mataka vinaka nikua. Keimami raici kemuni ni bulabula vinaka. Dina ni tiko na qaravi tavi vakavuli na University ni Ceva. Tu vata na veiogaoga, kacivi kemuni kina na Kalou ena vuku ni itavi ni veiqaravi saka kina, ka lesi saka kina, lesi kemuni saka kina na Kalou e cakacaka vakaitalatala. Ia ni tiko mo ni mai domo ni Kalou mataka vinaka nikua, keimami sa veikidavaki kemuni, ka keimami sa vakavinavinaka vakalevu na Kalou bula, na maroroi tu na matavuvale, maroroi kemuni tu ena vuku ni veiqaravi. Sa tu vakarau saka tu na vavakoso, tiko saka na mataka oqo, ke ra sema saka tiko mai vakayalo, na vuku ni takitaki vakayalo vakarautaki saka tiko mai. Da mai veivota saka se bera ni na qarava tale e dua na macawa vou ni veiqaravi. Ni mai vica saka na vosa, na vosa saka e vica mai tau saka tiko na mataka nikua. Mo ni kidavaki kina vakalekaleka, sa va saka toka ya na kena levu. Sa veikidavaki saka tale ga vei keda na lewe ni vavakoso. Veikidavaki saka tiko vua na turaga talatala qase, na matavuvale, turaga talatala veivuke, na matavuvale, turaga na qase levu veivuke, na matavuvale. Da vakavinavinaka ni ra tiko vata kei keda na liuliu saka ni wasewase o Kadavu, gone turaga na talatala qase, na matavuvale. Veikidavaki saka tiko vei kemuni ena mataka vinaka nikua, ni tiko saka na veitacini talatala, veitacini tuirara levu, na mata saka ni veisoqosoqo kei na Bose Levu ko Viti. Na vuku ni na kena sa na tekivu saka tiko na bose ena mua ni macawa saka mai qo. Sa veikidavaki saka tu valenilotu o Centenary, vinaka saka vakalevu na nomuni nanuma, mo ni cabe saka mai, mo ni mai sokalou ena noda valenilotu. Valenilotu ni Bose ko Viti, na noda valenilotu vata saka oqo. Keimami sa veikidavaki kemuni na bula vinaka marau. Kemuni ni sa lawai saka mai, ni sa la maliwa lala, se cicivi saka mai na gaunisala balavu. Da vakavinavinaka vakalevu vua na Kalou na nona veimaroroi, veitaqomaki voli na nomuni bula, mo ni mai tiko na koro turaga ena vuku ni vavarau kei na Bose ko Viti. Na vica saka na siga sa tu saka tu e matada. Veikidavaki saka tiko yani vei kemuni na valenilotu o Centenary ena mataka vinaka nikua. Sa bau veikidavaki na nodatou loma ni vavakoso, sa tiko saka na qase ni vakatawa, ni tiko saka na turaga levu ni tabacakacaka, na turaga ni valenilotu. Sa dau tiko saka na vakalesilesi ni matanitu, lewe ni vavakoso, tiko saka na turaga speaker. Dau tiko saka na veitacini qase, na wasewase naba 1 kei na wasewase naba 7. Vei kemuni na lewe ni vavakoso, dau tiko na nau, na soqosoqo ni marama, dau tiko na matasere levu, ni tiko na tabagone. Matanivola Siga Tabu, veikidavaki tiko vei keda na mataka vinaka nikua. Mai cava tiko dua na macawa tale ni veiqaravi duidui da dui vakaitavi mai kina. Da vakavinavinaka vakalevu na Kalou ni da rawa ni mai tiko na nona vale tabu. Da mai vakacaucautaka tiko ga na yaca ni Kalou. Da mai tiko, da mai sokalou na mataka nikua. Kerea meda dolava na yaloda, na lomada, na vuku ni takitaki vakayalo vakarautaka vei keda na Kalou na mataka nikua. Sa veikidavaki vei kemuni na dou sega ni guce na sema tu mai vakayalo ki na nodatou valenilotu vinaka oqo ena vuku ni live stream ni valenilotu. Veikidavaki tiko yani na sei Viti, e sei vuravura ni tiko mai kina. Sa bau vakabula tu na valenilotu Centenary ki na yanuyanu o Funafuti, vua na qase mai Funafuti, Joe Veresi, vakayadra saka tu ena valenilotu Centenary, vinaka vakalevu na kena dau tokoni saka tu mai na valenilotu, vinaka vakalevu na kena matataki tiko yani na lotu kei na vanua ni veiqaravi tu kina. Keimami sa veikidavaki tu yani, da sega ni kila na draki bula duidui ni dui lako curuma tu ena sei vuravura ni tiko kina. Sa masu tale tu ga ni valenilotu Centenary, na Kalou levu, na Kalou veivakurabuitaki, sotava tiko na veibula yadua, sotava tiko na veigagadre yadua. Na mataka vinaka nikua ni mai tiko me veikidavaki saka tiko vei keda. Baleta saka na kena tautau, kerea na veivosoti, sa va saka toka ya na kena levu. Na veika so ga me kacivaki ena vuku saka ni veiqaravi sa tu saka tu e matada, na noda lotu ena yakavi. Na 3 na kaloko ena qaravi saka kina noda sevusere. Vasevusere saka tiko kina na matasere levu, noda wasewase. Ka da na sota tiko mai ena 3 na kaloko. Sa veivakananumi saka tale ga ena vuku ni itavi coni eda veilesi kina veiwasewase. Kerea na keda qai vakarautaki vata mai ni da cabe mai na 3 na kaloko ena yakavi ena nodatou valenilotu ga oqo. Na lotu masumasu ena macawa ka tu mai, na mataka saka ni Vakarauwai, sa nei Anai Belolevu, sa nei Ana Belolevu, ena mataka ni Siga Tabu, ena ratou na sevu sere tiko kina na tabacakacaka ni ovisa. Kena ibalebale na mataka ni Siga Tabu, na gauna ni lotu masumasu eratou na sevu sere kina na tabacakacaka ni ovisa. Na noda lotu saka na Siga Tabu mai oqo, na 10 na kaloko, eda na lotu vata kina ena Vodafone Dome. Na dola saka tiko kina na noda, na Bose ko Viti. Ka saka na 10 na kaloko eda na lai lotu vata kece ena Dome, ni dola saka kina na Bose ko Viti. Na 3 na kaloko na yakavi, eratou na sevu sere saka tiko kina na vuli oti ena Ratu Sukuna Memorial. Eratou na sevu sere ke na lotu na 3, sa kerei eda sa na lotu vata kei ira ena gauna saka oqo ena 3 na kaloko ena yakavi. Kerea meda na cabe saka mai, da na mai lotu vata kei ratou na vuli oti na Ratu Sukuna ena nodratou sevu sere. Ena vuku ni sasamaki kei na qaravi ni senikau, sa nomudou tu na wasewase naba 3, na lesilesi ni vunau kei na bokobuka, sa nei Viliame Daluticama, ena juvenile, sa nodra na qase naba 5, Meli Balaidrokadroka. Na sota saka ni veimatasoqosoqo na kena gauna. Na nomuni sota na veiwasewase, na nodatou loma ni veiwasewase naba 1 kei na 7. Na wasewase naba 1, dou na sota vakamatasiga lalai. Na wasewase naba 2, dou na lotu vata na hall mai Edenville. Na wasewase naba 3, dou na sota na vuvale, nodratou vuvale na Cabe na Levu. Na wasewase naba 7, dou na sota nodratou vuvale na Sepesa mai na Yau, mai Nadera. Vei kemudou na vo ni wasewase naba 4, naba 5, naba 6, kerea mo dou qai vakarorogo toka ga vei nomudou qase ena vuku ni nomudou lotu vakamatasiga ena macawa saka tu mai. E vica saka na veivakananumi e tiko saka, da vakananumi kina mataka nikua. Na nomudou sota na qase kei na tuirara, na tabacakacaka ena ruku ni vale rarava tu ena 5 na kaloko ni mataka. Sa kerei na qase kei na tuirara. Da na sota tiko ena ruku ni vale mai Raravatu na 5 na kaloko ni suka cakacaka ni mataka. Na noda veiqaravi ena ika18 ni siga vei ira na noda qase ni wilivola Siga Tabu. Ika18 ni siga na noda veiqaravi vei ira na qasenivuli ni matawilivola Siga Tabu. Kedra vakasigalevu sa lesu oti toka yani na veika eda na dui qarava mai, kerea saka yani, kerea ni yaco toka mai na 11 na kaloko ena valenilotu e Nasese. Oqo saka na siga Tusiti mai oqo. Katolu saka ga na veiqaravi ki na Bose ko Viti ena ika24 ni siga. Sa i koya na siga Moniti, na macawa ka tu mai, macawa saka ni muri. Na kedra vakasigalevu o ira na nodra vulagi sureti, na turaga na qase levu. Sa wase oti tale tu ga na kena itavi, kerea na kena vakarautaki vakavinaka saka mai na nodatou veiqaravi vata na tabacakacaka. Koya saka oqo na ika24 ni siga na Moniti. Kava saka ga na nomudou sota na marama ni Burebasaga ni suka saka na lotu ena siga levu oqo. Sa bau veivakananumi tale ga na noda veiqaravi tiko mai na vuku ni sandwich ena yakavi, na sevu sere ena yakavi, na veiwasewase, sa wasei oti saka toka yani na iwiliwili ni sandwich, dua na wasewase. Sa da marau, ka marau tale ga na siga levu na nikua meda mai talaca e dua na noda gone ena vuku ni lai vuli yabaki 5 ki na matanitu o Taiwan. Vakabauta ke tiko o Joe Dakuna, au kerea mo duri mada ga. Sa kila bera tiko beka mai. Na cauravou oqo sa digitaki tiko me na lai vuli yabaki 5, me vaka ni da na lai lotu kece tiko i Vodafone Dome na macawa mai oqo. Da sa talaici koya na vavakoso na mataka vinaka nikua. Sa tu tale ga na noda vakanuinui ni qaravi vinaka na vuli yabaki 5. Da na mai sota tale ena bula vinaka na marau ni qaravi oti mai na itavi. Tiko saka ga na vakavinavinaka ena vuku ni sasamaki ena qaravi ni senikau mai vei kemudou na wasewase naba 2 kei kemuni saka na lewe ni matasere levu, vinaka saka vakalevu. Sasamaki levu mai qaravi saka na noa. Ka cavuti tale ga na vakavinavinaka levu vei kemudou saka na vakatawa, na qase, na tuirara ena vuku ni nomuni soli ena kena dolavi na Bose ko Viti, ka sa ciqomi saka tiko, sa ka levu saka tiko na vakavinavinaka. Vinaka saka vakalevu, sa koya saka qori na veika me kacivaki, da qarava saka na Kalou na masu. Tamai keimami vakalomalagi, na Kalou levu, na Kalou vinaka, sa mai kacivaki rawa na veitavi sa tu saka me qaravi ena matai keimami. Keimami sega ni rawata na neimami kaukaua vakatamata, neimami kila se neimami vuku. Keimami sa kerea tiko ga na Kalou levu na nomuni veiliutaki. Mo ni liu tiko ga me keimami muri tiko. Keimami masu sega tale dua na yaca, na yaca i Jisu na Tui, na Turaga, sa yaco me neimami iVakabula dina, dau loloma duadua ga. Vinaka saka. Sa soli saka tiko na gauna oqo vei ira na luveda ena vuku ni nodra itavi ena mataka ni siga edaidai. Dua saka na noda masu, sa masu saka mada. Keimami tacake yani vei kemuni na Kalou, na Kalou e nomuni na lomalagi kei na vuravura. Keimami vakavinavinaka ena mataka ni siga edaidai ni ra lagasere na luvei keimami, era vakaraitaka na nomuni loloma levu tawayalani, titobu cecere, sa vakavolivoliti keimami. Keimami vakavinavinakataka na nodra bula vei kemuni. Vakarau mai vakacavari e dua tale na wasewase ni vuli, dua na iwasewase ni biubiu mai vale vakamataka, lako e koronivuli ka ra laki veitokani, kei na veitagede duidui ni vuli era tiko kina na Kalou. Keimami vakavinavinakataka vei kemuni ni ra duri me ra sere ena mataka ni siga edaidai. Dina ga ni ra sega ni tiko taucoko na Kalou, ia keimami cavuta na vakavinavinaka vei kemuni. Keimami kerea na kaukauwa ni Yalomuni na Yalo Tabu me maroroya na nodra bula. Liutaki ira na Kalou ka vakaleleci ira yani ki na nodra veimataka. Keimami sega ni guilecava na nodra bula na dauniveisusu ena nodra mai qaravi tiko vakayalo na Kalou. Me ra maroroi, soli na yalo balavu kei na yalo vinaka, na yalo ni vosota na neimami Turaga, na itavi ko ni kacivi ira kina na Tamai keimami vakalomalagi. Keimami nanuma tale ga vei kemuni na neimami Turaga na itavi mai vale, itavi nei ta vata kei na. Dina ga ni so na itavi era sa ligaduataki voli. So sa yali ko ta, so sa yali ko na. Sa tiko voli ga na tua kei na pu, na momo kei na nei, kei na veidredre lako curumi. Keimami cabora vei kemuni na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Mo ni laki tama ka tina ena nodra veivuvale. So era tu ena veisaqata ni koro lelevu. ena duidui ni vanua era tu kina na Kalou. Ena valenibula, na valenibula ni mona, ena vanua ni veivakadodonutaki. Keimami nanumi ira na nodra itokani, na lewe ni wilivola ni Siga Tabu e Centenary ena mataka ni siga edaidai. Turaga na Kalou, mera maroroi, mera karoni mai vei kemuni, me vakacilavi na mata ni yalodra na bula, na sautu ni bula e tu vei kemuni na neimami Turaga. Vinaka vakalevu na mataka ni siga edaidai. Mo ni vakarokorokotaki tiko ga na Kalou, keimami masu ena vakavinavinaka ena yaca i Jisu Karisito na neimami Turaga, ka sa yaco me neimami iVakabula. Emeni. Lalakai vakayalo me wiliki vei keda ena mataka ni siga edaidai sa kune mai na Veiyalayalati Vou. Na ivola vakarautaki me baleta na noda ivola ni vula ena siga nikua. Kosipeli sa vola ko Luke na kena wase levu e 2, mai na tikina e 22 ki na tikina e 32. Luke na kena wase e 2, mai na tikina e 22 ki na tikina e 32. E kaya na iVola Tabu, ka raica, ia ni sa oti na veisiga ni vakasavasavataki tinana, me vaka na ivunau i Mosese, e rau sa kauti koya ki Jerusalemi me vakacabora ki na Turaga, me vaka sa volai ena vunau ni Turaga. A gone tagane kece ga sa ulumatua ena vakatokai me tabu me nei Jiova. Me rau vakacabora tale ga na isoro, me vaka na ka sa kaya na vunau ni Turaga, me rua na soqe se rua na luve ni ruve. Raica, sa dua na tamata mai Jerusalemi, ko Simioni na yacana. A sa yalododonu ka dau lotu na tamata oqo. A sa waraka na nodra vakacegui na Isireli. A sa tiko vei koya na Yalo Tabu. A sa vakatakila oti vua na Yalo Tabu ni na sega mada ni mate ena kunea e liu na Karisito ni Turaga. A sa vakavuna na Yalo Tabu na nona lako ki na vale ni soro. Ia ni rau sa kauta mai na gone ko Jisu, ko i rau na nona qase, me caka vua me vaka na ivalavala ni vunau, sa qai keveta cake ko koya, ka vakavinavinakataka na Kalou, ka kaya, Kemuni na Turaga, ko ni qai laiva na nomuni tamata me lako ena vakacegu me vaka na nomuni vosa. Ni sa qai raica na mataqu na vu ni bula mai vei kemuni. Io, ko koya ko ni sa vakarautaka ena matadra na tamata kece ga, a rarama me vakararamataki ira na veimatanitu tani, me nodra iukuuku tale ga na nomuni tamata na Isireli. Sa wili vakavo vei keda na noda lesoni ena siga nikua. Sa kerea na Kalou me vosa vakalougatataka na nona vosa sa wili rawa ena mataka ni siga edaidai. A sureti keda meda sa tu cake, sa lagati na noda same ni vakavinavinaka mai vei ira na tinada ena mataka ni siga nikua. Cecere, na Kalou dokai, keimami sa vakarokorokotaki kemuni ena Same ni neimami vakavinavinaka. Sa cabe yani vei kemuni ena mataka ni siga edaidai. Ni sa vakavinavinakataki tiko ga kina na Kalou levu ena vuku ni bula levu ko ni solia vei keimami. Eratou sa duri na nomuni tamata. Sa tauri tu na peleti ni soli ka na neimami Kalou. Keimami soli kina ena mataka edaidai. Vinaka vakalevu na yalo ko ni solia vei keimami, me keimami dau dodoliga ka soli ki na cakacaka ni lomamuni na neimami Kalou. Me vaka na dina ni nomuni vosa, ni sa kalougata ko ira era sa solia mai vei ira era sa ciqoma. Ni vukei keimami vata ena mataka ni siga edaidai ena yalo me keimami dau soli ka vei kemuni. Keimami vakavinavinaka ena yaca i Jisu Karisito na neimami Turaga, sa yaco me neimami iVakabula. Emeni. Sa vakavinavinakataka tiko na sere rogorogo vinaka talei ira na lewe ni matasere ena noda valenilotu levu, valenilotu ni Bose o Viti ni Centenary, ena mataka ni siga edaidai. Nanuma meu cavuta tale ga noqu vakavinavinaka vua na Kalou ni rawa niu tu tale ena mataka ni siga nikua ena kena mai vunautaki na vosa ni Kalou. Vakavinavinakataki na veilesi vei ira na saka na noda iliuliu ena vu ni kena qaravi tiko na itavi. A vula ni mai cava na tiko i Suva, sa wawa na ilesilesi vou ena bose ni Bose o Viti oqo, na 2027. Marau, vakavinavinaka vua na Kalou ni rawa niu tiko, ka dau okati tiko ena vunau ena Centenary ena loma ni veivula tolu ena noda ituvatuva saka ni lotu. Kerei saka tu ni veivosoti ni tu na malumalumu, tu na druka ena noqu bula kei na vuvale. Kerei tu na veivosoti ena mataka ni siga edaidai. Au nanuma meu mai vunau ga vakaitalanoa vei keda ni rawa meda suka tale yani ka da laki vakarau mai na noda lotu vata vakaiwasewase ena mataka ni siga edaidai. Sa dua saka na noda masu. Ni vosa vei keimami na Kalou, na rarama ni bula nei Josefa kei Meri, vaka tale ga kina vei Simioni, vakauasivi na nona bula na gone lailai ka kau me laki vakacabori sa i kemuni. Keimami vakavinavinaka ena yaca i Jisu Karisito na neimami Turaga ka neimami iVakabula. Emeni. Meda vakaraitaka ni da sa vakasinaiti ena kaukauwa levu ni Kalou. Meda vakaraitaka ni da sa vakasinaiti ena kaukauwa levu ni Kalou. Ia ni sa oti na veisiga ni veivakasavasavataki, kau mai ena lawa, nodra lawa na Jiu, na veivakasavasavataki oqo, ka tekivutaki kina na noda lesoni ena siga edaidai. Ena iVunau ni Soro na kena wase 12, ena tikina e 2. Na vosa ni Kalou: Mo vosa vei ira na Isireli ka kaya, kevaka sa kunekune na yalewa, a sa vakasucuma na gone tagane, ena qai sega ni savasava ka bogi vitu. Me tautauvata kei na gauna sa tawase kina ko koya ena vuku ni nona mate vakayalewa, ena sega ni savasava kina. E rau sa kauti koya i Jerusalemi me vakacabora ki na Turaga. A gone tagane kece ga sa ulumatua ena vakatabui me nei Jiova. Na lawa, nodra lawa na Jiu, na lawa ni vunau oqo e donu me muri. Ena Lako Yani na kena wase 13, ena tikina e 2: Mo vakatabuya me noqu na ulumatua kece ga, o koya kece ga sa sucu taumada vei ira na Isireli, a tamata kei na manumanu tale ga e yavaiva, sa noqu ga. Ena tiko voli mai na Lekutu na kena wase 3, na tikina e 13: Ni sa noqu ko ira kece ga na ulumatua, au a vakatabuya me noqu na ulumatua kece ga na Isireli, na tamata kei na manumanu, ena siga kau a yavita kina na ulumatua kece ga mai na vanua ko Ijipita, era sa noqu ga, ko i au ko Jiova. Na veika au dusia koto mai cake, kemuni na wekaqu, me vaka au sa kaya oti, oqo e koto ena nodra lawa na Jiu, ka vakamuri kina na lewa ni vunau ka rau cakava o Josefa kei Meri vua na gone lailai me rau kauta me laki vakacabori. Ni rau sa talairawarawa ko Josefa kei Meri me rau muria oqo, e vakaraitaka e rua na ka. Dusia tiko na noda ivola ni vula ena siga nikua, na talairawarawa kei na lotu dina. Talairawarawa kei na lotu dina. Sa qai vakarautaki tale ga mai na turaga oqo ko Simioni, e sa tiko mada vei koya na Yalo Tabu, ka qai kena ilutua ni nona ivakarau ni bula na yalododonu kei na daulotu. Sa vakarautaki o Josefa kei Meri, lawa vakaJiu, muria na vunau, e rau sa talairawarawa ka lotu dina. Sa qai vakarautaki tale ga koya me ratou na sota, ka nona ivakarau ni bula na yalododonu kei na daulotu. Oqo ko Simioni. Vakarautaki ko Simioni. Ena tikina e 26, a vakaciri loloma dina na tiki ni Vola Tabu oqo. A sa vakatakila oti vua na Yalo Tabu ni na sega mada ni mate ena kunea e liu na Karisito ni Turaga. Ni rogoca na wekaqu, na veika e cakava na Yalo Tabu vua na turaga oqo ko Simioni. Na tikina e 27, e tukuna vua, e tukuna vei keda na ka e cakava na Yalo Tabu. A sa vakavuna na Yalo Tabu na nona lako ki na valenisoro. Rau sa lako yani o Josefa kei Meri, rau kauta tiko yani na nodrau cauravou lailai, na Luve ni Kalou, vakadewataka o Luke ni Luve tale ga ni tamata. Sa vakarautaki tale ga na turaga oqo ko Simioni me ratou mai sota ena valenisoro. Josefa kei Meri, talairawarawa, lotu dina, kei Simioni, yalododonu, daulotu. Sa qai mai keveti Jisu cake ko Simioni, ka vakavinavinakataka na Kalou, ka da wilika tiko ena noda lesoni ena mataka ni siga edaidai. Kemuni na Turaga, o ni qai laiva na nomuni tamata me lako ena vakacegu, me vaka na nomuni vosa. Ni sa qai raica na mataqu na vu ni bula mai vei kemuni. Ia ko koya ko ni sa vakarautaka ena matadra kece ga, a rarama me vakararamataki ira na veimatanitu tani, me nodra iukuuku tale ga na Isireli. Meda vakaraitaka ni da sa vakasinaiti ena kaukauwa levu ni Kalou. Ko Luke e vola tale ga ena Cakacaka na kena wase e 1 ena tikina e 8. Ia dou na rawata na kaukauwa ni sa lako mai vei kemudou na Yalo Tabu. Dou na qai dau tukuni au mai Jerusalemi, kei Jutia taucoko, kei Samaria, ka yacova na iyalayala kei vuravura. Ena noda lesoni ena siga edaidai, sa vakaraitaka ko Simioni na kaukauwa levu ni sa tiko vua na Yalo Tabu. Kemuni na wekaqu, e tekivu na noda vakaraitaki Jisu, se na noda tukunikataka na kaukauwa levu ni Kalou, ni sa tiko vei keda na Yalo Tabu. Ni sa tiko na Yalo Tabu, eda sa tamata caba bula vakaoti ki vua na Kalou. Eda na bulataka na bula vakaivakarau, ka vakatokai na talairawarawa, na yalododonu, na lotu dina, kei na daulotu. Sa susugi cake na veibula oqo ena noda vakaraitaka na kaukauwa levu ni Kalou. Ena ivola ni Lako Yani, wase 3 kei na 4, a sa kacivi Mosese na Kalou me lako ki Ijipita, me laki sereki ira mai na nona tamata digitaki, sa ira na Isireli. Se me laki vakaraitaka na kaukauwa levu ni Kalou. E via tu vakasuka ko Mosese, ka cavuta kina na vosa oqo: Ko cei ko i au, meu lako vei Fero, meu kauti ira tale ga mai na Isireli mai Ijipita? Ni vakasamataka ko Mosese na cakacaka levu e tu e matana, sa cavuta mada ga ko koya: Ko cei ko i au? Matai mada ga ni ka meu botea rawa, meu lako rawa vei Fero. Karua, meu sa qai laki kauti ira mai na Isireli. Sa vakaiulubaletaka ko Mosese na nona bula ga vakatamata, vakarau ga ni vakasama vakatamata. Ia e buawa, ka vaka e buawa ni talai koya tiko na vu ni kaukauwa levu. Koya e lewai Fero, e lewa na matanitu nei Fero, e lewa taucoko na ka e tu ena vanua ko Ijipita. Sa qai vakaraitaki koya na Kalou kei na nona kaukauwa. Na gauna sa vakasinaiti kina ko Mosese, sa qai lako, sa qai laki vakaraitaka na kaukauwa levu ni Kalou, me vaka e noda lesoni tiko ena siga nikua. Na kena vuki me gata na ititoko nei Eroni ena Lako Yani na kena wase e 7. Kena vuki me dra na uciwai ena Lako Yani tale ga na kena wase e 7. Na kena lakovi ira na boto, na kutu kei na lago ira mai Ijipita ena Lako Yani na kena wase e 8. Kaukauwa ni Kalou. Na kena tauvi ira na manumanu na tauvimate levu, na bo, na uca cevata, ena Lako Yani na kena wase e 9. Na vodre kei na butobuto ena Lako Yani wase e 10. Au mai tukuni yalotaka eke ena vica na yabaki sa oti, niu a gunuva na beniseni vulavula niu se cauravou lailai. Au a qai vakasa e valenibula, a mani caka kina vakarua na noqu burua bula. O cei e kila tu, ke au a sa lako ena siga oya, e cauravou lailai, bera ni vuli, ke au a sega ni tu ena siga nikua. Io, e lewa ga na Kalou na ka e baleti au kei na ka e baleta na noqu bula me yacova mai na siga edaidai. Sa rogo yani na lewa ni lotu mai Koroalau ena 2020, meu sa vagalala mai ena ilesilesi vakaitalatala. Au sa suspend-taki yabaki dua, au suspend ena yabaki 2021. Sa dua na ka na kena dredre vei au. Tarai au na mosi, tarai au na rarawa, e vaka e lekaleka mai na noqu rai. Qo na ka e yaco vei au ena gauna e rogo yani kina vei au na itukutuku. Au sa lako tu vakacauravou, au kauti rau na qase, sa dua na ka noqu nanumi rau. Sa qai mai nanuma sara vakalevu na nodra rai na wekaqu. Au qai cegu tu ena cakacaka vakaitalatala yabaki dua. Sa na dua na ka na nodra rai na wekaqu me baleti au. Au cavuta tiko sa dua na ka na kena mosi vei au, sa tarai au sara ga. Ia na noqu tagi sa kila ga na Kalou. Dredre au sa lako curuma. Baleta ga niu raica toka ga e dua ga na yasana. Au raica tiko ga na dua tiko ga na yasana. Au sa qai mai tauri au vakamalua. Sa qai mai Koroalau ga, au sa qai tauri au toka ga, sa qai tauri au mai vakamalua. Sa voleka, ka sa buci ni lomaqu meu sa viritaka na itawelu ni cakacaka vakaitalatala. Ni sa rauta, sa rauta sara ga oya. Au sa qai mai tauri au yani vakamalua. Sa qai basika e dua na veitataunaki ena lotu ni vakatawase. Ena noqu rogoca e dua na mala ni vosa ni veitataunaki vakatama. E a tau vei au na vosa oqo ka vaka, talatala, na sala ko sa vakarau muria oqori, e dina ga ni dredre ka tu kina na bolebole, ia oqori ga na sala vinaka duadua. Sa koto e mataqu na sala. Sa vakarau mai vakacegu vakalailai e Suva. Waraka tale na lewa me qai dua na noqu ilesilesi vou. Qai tau vei au na vosa oqo, talatala, na sala ko sa vakarau muria oqori, dredre dina, tu na kena bolebole, ia oqori ga na sala vinaka duadua. Au sa qai mai raica tale na dua na yasana. Au sa qai vakatautauvatataka na vosa oya, ka vaka e basika mai vei au ni nona na vuravura na Alifa kei na Omeka. Au sa qai tusanaka e yaloqu, kevaka e sa talai au na Alifa meu muria na sala oqo, ia au vakabauta ni Omeka ena tavaki au mai na tai ni sala kadua. Sega ni rawa ni da vakaraitaka. Vakavo wale ga kevaka eda vakasinaiti ena Yalo Tabu, eda na qai rawa ni vakaraitaka kina na kaukauwa oqo. Ia e sega ni tiko vei keda na kaukauwa me da lako curuma kina na veigauna dredre vaka oqo. E tiko vua na Kalou na kaukauwa. Sa na qai rawa. Sa na qai rawa wale ga me soli vei keda na kaukauwa kevaka eda sa dolavi keda vua me vakaukauwataki keda ena veigauna dredre eda lako curuma. Eda sa sureti edaidai, kemuni na weka ni Kalou, se vanua cava ko vakarorogo tiko mai kina, Viti se na veiyasai vuravura. Eda talai meda lako yani meda sotava na fero duidui ni bula eda na laki veiqaravi kina. Au vakayaloqaqataki keda ena siga nikua meda vakataki Josefa kei Meri kei Simioni. Tou sa talai rawarawa na lotu dina, na yalododonu kei na daulotu. Da sa vakasinaiti tiko li me rawa ni da lako yani ka da vakaraitaka na kaukauwa levu oqo. Ni sa yali ga na itovo kei na ivakarau ni bula vakataki Josefa kei Meri kei Simioni, eda sa na kuitaki ena bula vakafero. Eda sa na kuitaki ena bula vakafero. Oqo na bula vakafero, na talaidredre, na lotu daidai, na yalo ca kei na loma ca, na tabutabu lotu. Au nanuma na veika e kaya ko Mahatma Gandhi: "I like your Christ. I do not like your Christians. Your Christians are so unlike your Christ." O na ka e kaya ko Mahatma Gandhi: "I like your Christ. I do not like your Christians. Your Christians are so unlike your Christ." Ke a sega ni tiko vei Simioni na Yalo Tabu, ke a sega ni yaco na sota ena siga koya. Ia ni sa tiko vua na Yalo Tabu, sa vakatakilai vei koya na ka me cakava. Na noda ivolanivula ena siga nikua, ni mai vakadeitaka tale ga na ituvatuva ni Kalou ena cakacaka ni nona mai veivakabulai e vuravura. E mai buli cake tale ga ena sota oqo, ni na wekaqu, e mai buli cake ena sota oqo na veivakadeitaki ni veiqaravi nei Jisu me baleta na matanitu ni Kalou e vuravura taucoko. Talei vei au na italanoa ni cabe ni lotu mai na Kuru Vakarua. Nodra vanua na turaga na Kalevu na Tui Nadroga. Kau wilika ena ivola mai kea ki vei. Sa rogo vakayani na Kuru Vakarua ni sa lotu ko Viwa. Ka sa vinakata na turaga na Kalevu ena gauna koya ko Ratu Luke na Kula ni Koro me mai lotu na nona vanua. A mani talai ki Viwa e dua na turaga ni sila. Ni vosoti au kevaka e cala na noqu cavuta na ka ni yaca ni koro mataka nikua. Sila, ko Ratu Meli Lewaqamuqamu. Me laki kauta mai na italai ni Kalou mai Viwa, me laki veivakalotutaki ki Nadroga. Sa vakarautaki vakavinaka na waqa vakaviti ka lako na ilakolako ki Viwa. Ni sa yaco yani na ilakolako nei Ratu Meli ki Viwa, qo na ka e vakaraitaki vua. Ratu Meli, o ira kece na cauravou era a vakarautaki tiko era sa lako. E vo tiko oqo e dua na cauravou, ia e tauvi vukavuka. Sa tarogi na vukavuka oqo. Ko rawa ni lako vata kei Ratu Meli ki Nadroga? Sa mani vakaio. Na ilakolako balavu mai Viwa ki Nadroga. Ni rau soko e wai, sa vaka e vakila na turaga tauvi vukavuka oqo ni sa na sega ni dede na nona bula. Ena loma ga ni nodrau soko, na loma ni nodrau lako ki Nadroga, mai na nona vukavuka, ni raica mada oqo na wekaqu, mai na nona vukavuka, sa qai vakadewataka o koya vei Ratu Meli na ka kece ka vulica e koronivuli. Na ka kece ka vulica e koronivuli me baleti Karisito. Me baleti Jisu Karisito. Sa vakavulici Ratu Meli tale ga me dau masu. Lako tiko mai o Ratu Meli ni tawa lotu. Veivakavulici ena loma ni waqa. Ka kece ka veivakavulici kina o ratou na qasenivuli e koronivuli, sa vakavulici tale ga ko Ratu Meli me dau masu. Ni rau yaco yani ena baravi kei Nadroga, sa leqa na turaga tauvi vukavuka oqo. E tukuni ena kena italanoa ni sa dua na gauna vakaciriloloma vei Ratu Meli. E rau sega ni veiwekani. vakayago, ia rau sa mai veiwekani vakayalo ena vuku i Jisu. Sa mai semati kina na nodrau dra ni veiwekani. Sa mani cavuta e dua na masu ko Ratu Meli, ka kele ena koro o Konavola, me maroroi kina na turaga oqo. Ni bera ni maroroi, sa qai luvata ko Ratu Meli na nona isulu na tauvi vukavuka oqo, me kauta vua na ka levu, me ivakadinadina ni nona sa lesu mai Viwa. Ena yabaki 1848, sa cabe ko Ratu Meli ena matasawa mai Sila, ka laki tiko vula dua tale kina. Bera ni cabe vua na ka levu, sa laki tiko vula dua tale mada. Nona masu voli ni bera ni cabe ki valelevu. E donumaka tu ko na kuru vakarua e dua na gauna ni butobuto, dua na gauna ni veikanikani, veivaluvaluti, veicati vakaveiwekani. Sa mai ciqomi na isulu ni lotu. Kemuni na wekaqu, na isulu ni lotu oqo, na nona isulu na vukavuka. Sa qai mai ciqoma na isulu ni lotu oqo na Tui Nadroga na ka levu, ka sa qai kaya, na noqu vanua o Nadroga, me kua ni dua tale na Kalou me qarava, ko Jiova duadua ga. Kemuni na wekaqu, e dua na tauvi vukavuka sa veivakurabuitaki dina. Ia na itaukei ni lotu sa bula ena nona isulu. Dina ga ni sulu ni baca, dina ga ni sulu ni tauvimate. Ia sa bula tiko na Yalo ni Kalou ena nona isulu. Sa rawa kina vei Ratu Meli Lewa Qamuqamu me vakasinaiti, me lako ka laki vakadewataka na kaukauwa levu ni Kalou. Veivakurabuitaki tale ga na cabe ni lotu oqo mai Nadroga. Baleta o ira era sega ni ciqoma na lotu, era a vakamatei. O ira era sega ni ciqoma na lotu, era a vakamatei. Na kena ivakaraitaki e tiko mai na Sigatoka, ena valenilotu ka toka kina, era bula tiko e kea o ira era sega ni ciqoma na lotu, ka vaka kina mai na Saucoko. Au nanuma tale ga ena mataka ni siga edaidai na veika ka tukuna ko na italatala Aminiu Baledrokadroka mai Navuloa ena yabaki 1875. Ni bolebole tu na veika e tu mai New Britain ena yatu Solomone. Oqo na mala ni nona vosa, ni sa tau oti na vosa eratou vakasalataki kina, eratou tarogi, eratou tarogi, eratou sa baci tarogi, eratou sa baci tarogi tale. Sa qai cavuta ko na italatala Aminiu Baledrokadroka: Keitou vinakata saka me keitou vakaraitaka vei kemuni edaidai ni ka oqo e sega ni ka vou vei keitou. Sa vakamacalataki taucoko vakavinaka sara vei keitou na veika dredre ka rerevaki keitou na sotava mai vei ira na itaukei, ka ra se kana tamata tiko ga ena veiyanuyanu keitou na lako kina. Na dredre ni draki ka vakavuna na tauvimate ena kedra veimataqali. Na kana vakaca oya keitou sega ni vulagi kina. Na nodra vosa na itaukei, o koya keitou sega ni kila. Keitou kila tu ni sega vei keitou na isasabai, qo na vosa nei Aminiu Baledrokadroka, me keitou sabaya rawa kina na dredre keitou na sotava ena imatai ni vica na vula. Ena sega ni dua e togoraki keitou me keitou lako. Ni oti na neitou rogoca na kaci ka mai vakasamataka yani, keitou sa tu me keitou bole sara ga vakataki keitou. Ia keitou sa vakavinavinaka ki vua na Kalou ni keitou bau digitaki ki na cakacaka levu ka dokai oqo. E sega ni dua me vakasaurarataki keitou ena dua na sala tani. Keitou sa soli keitou oti tu ki na cakacaka ni Kalou, ka sa lomai keitou edaidai me keitou salavata kei Mr Brown. Kevaka keitou mate, keitou mate. Kevaka keitou bula, keitou bula. Na vosa nei Simioni. Kemuni na turaga, qai laiva na nomuni tamata me lako ena vakacegu me vaka na nomuni vosa. Ni sa qai raica na mataqu na vu ni bula mai vei kemuni. Ia ko koya ko ni sa vakarautaka ena matadra na tamata kece ga, a rarama me vakararamataki ira na veimatanitu tani, me nodra iukuuku tale ga na nomuni tamata na Isireli. A rarama me veivakararamataki vei ira na veimatanitu tani, me nodra iukuuku tale ga na nomuni tamata na Isireli. E veivakayaloqaqataki na vosa nei Simioni, ka sa baleti keda na tamata vakabauta edaidai. Me tiko vei keda na Yalo Tabu. Ni tiko vei keda na Yalo Tabu, ena susugi ka buli cake na noda bula na talairawarawa, na lotu dina, na yalododonu kei na daulotu. E sa tiko li na Yalo Tabu vei au me vakasinaiti kina, meu vakaraitaka na kaukauwa levu ni Kalou, na veifero duidui eda na sotava? E sa vinakati kina me tiko vei keda na Yalo Tabu, me bulia cake e lomada kei na yaloda na kaukauwa, na kaukauwa levu ni Kalou. Au vakauqeti keda, kau sureti keda, kau vakayaloqaqataki keda na siga edaidai, kemuni na weka ni Kalou, meda gumatua ena talairawarawa, meda gumatua ena lotu dina, meda gumatua ena yalododonu, meda gumatua ena daulotu. Na noda itovo me laurai kina na lotu, na noda vosa me tubu kina na lotu, na noda vuvale me maroroi kina na lotu, na noda bula yadudua me yavutaki ena lotu. Sa rauta, sa kua na tabutabu lotu. Me maroroi na lotu, me maroroi na lotu, me maroroi na lotu. Sa levu na veidusi, na vosa ena loma ni lotu. Kemuni saka na wekaqu, meda qarava na noda itavi, sa i koya na lotu, lotu, lotu. Meda galu ga ka qarava na itavi e kacivi keda kina na itaukei ni lotu. Baleta dua na siga sa na kacivi keda lesu na itaukei ni lotu me laki maroroi keda. Tou dabe toka ena teveli ena Ratu Sukuna Park ena iotioti ni yakavi ni Siga Tabu, ena noda lotu ni veivakalotutaki ka qaravi kina. Au rogoca toka na nodra vosa ni vunau na italatala qase. Vakabauta teivaki, vakabauta maroroi, ya na lotu. Vakabauta teivaki, vakabauta maroroi, oya na lotu. Au nanuma tale ga e dua na nodra vunau eke na qase levu veivuke, na lotu e vakaitovo. Na lotu e vakaitovo. Na lotu e vakaveiwekani. Na lotu e ka ni vosa vinaka. Oya na lotu. Lotu vakaitovo. Maroroi kina na veidokadokai kei na veirokovi. Joeli Bulu e kaya, au via lotu. Au via lotu meu bula vata kei ira na kalokalo ni veilomalagi. I want to lotu. I want to lotu to live among the stars. Joni na kena wase e 10 na tikina e 9. Au sa kilai ira era sa noqu. Ia ko ira era sa noqu era sa kilai au. Na itatau ni Paula vei Timoci. Jim, ogaoga vakayago sa yaga vakalailai ga. Ia na lotu sa yaga ena ka kece ga. Sa yalataki kina na ka ni bula oqo kei na ka ni bula tale ga sa bera mai. Ni tiko vei keda na Yalo Tabu, eda na qai rawa ni vakasinaiti. Tukuna o Simioni, qai laiva na nomuni tamata me lako ena vakacegu, ni sa raica na vu ni bula mai vei kemuni. Ni sa raica na vu ni bula mai vei kemuni. Kemuni na wekaqu, na vu ni bula, na bula e tiko vei Jisu, dolavi iko vei Jisu me solia vei iko na kaukauwa mo lako ka vakaraitaka na kaukauwa levu ni Kalou. Ni da sa rawata oqo, me vakasinaiti keda na Yalo Tabu, me bula e lomada na Karisito, me vaka na kaya o Paula, eda na kauta na rarama vei ira era buto. Eda na kauta na vakacegu vei ira era rarawa. Eda na kauta na bula vei ira era vaqara tu na bula. Eda na kauta na marau vei ira era tagi ka rarawa. Eda na kauta na matata vei ira era sega tu ni matata. Eda na kauta na bula sautu vei ira era sa mavoa. Eda na kauta na bula e taucoko vei ira na luve ni yali ka kavoro. Ia kevaka e sega na wekaqu, au sureti iko ena siga edaidai, taroga tale mada na nodaru talairawarawa, na nodaru lotu dina, na nodaru yalododonu, kei na nodaru daulotu, me vaka na ka e tukuna o Simioni. O koya oqo sa mai rarama me vakararamataki ira era na veimatanitu tani. O koya tale ga oqo na nodra iukuuku na nomuni tamata na Isireli. Na vakanuinui vinaka ni da na lako yani ka laki vakaraitaka na kaukauwa levu ni Kalou ni da vakasinaiti ena Yalo Tabu. Sa sureti keda meda sa tu cake, sa tini saka na noda lotu. Da laga vata na ika180 ni sere, na qai sureti na italatala qase mai talaci keda na masu kei na masu ni veivakalougatataki. Keimami sa vakavinavinaka vakalevu vei kemuni ni vosa tale tiko na iliuliu ni neimami matavuvale ena siga edaidai. Sa ivakarau vinaka, sa itekitekivu vinaka na talairawarawa kei na daulotu. Ena basika kina na yalo savasava, na yalo dodonu, na bula vakasinaiti ena iVola, na Yalo Tabu, na bula e curumi ka sobuti mai vei kemuni, rawa ni keimami vakayaca tiko ga kina ni lomamuni ena veigauna kecekece ga. Ni vakalougatataka na neimami bula, ni vakadeitaka na Kalou na nomuni vosa me sa neimami sara ena siga oqo. Vakavinavinaka vakalevu na nodra bula na nomuni tamata. Sa mai vakacavara tiko na yabaki vakavuli. Era tu vakarorogo vata kei ira na itokani. Era tu cake edaidai me kacivi vakatolu ena Bose o Viti na yacadra ena vuku ni veilesi ka ra vakarorogo tu kina ena nomuni veitalai. Ni vakalougatataka na nodra bula, ni vakalougatataka na nodra vuvale, ni vakalougatataka na nodra bula na mataitalai era tu vakarorogo ena nomuni lewa, me keimami vakayaco tiko ga ni lomamuni ena vakatuburi ni nomuni matanitu ena vanua lomani oqo. Keimami sa qai kerea vata na nomuni loloma levu na neimami Kalou, na loloma i Jisu na neimami iVakabula, na veivakasinaiti ni Yalomuni na Yalo Tabu me neimami na siga oqo, me kakua sara ga ni mudu.